Norska lögmannsstofan Wikborg Rein gætir hagsmuna Samherja í tengslum við sölu á skipinu Hænaste á sama tíma og hún rannsakar starfsemi fyrirtækisins í Namibíu. Stofan segir markmiðið að Samherji standi uppi sem sterkara og sjálfbærara fyrirtæki. Viðgerð á Dalvíkurlínu er lokið og vonast Landsnet til að rafmagn komist þar á í kvöld. Bóndi sem missti 6 hross í óveðrinu lýsir atburðum síðustu viku sem einum stórum harmleik. Síðar í kvöld ákveða þingmenn fulltrúadeildar Bandaríkjaþings hvort ákæra í Donald Trump forseta fyrir embættisglöp. Hann líkir rannsókninni við nornaveiðar. Konur í atvinnulífinu kalla eftir kynjakvóta í stjórnunarstöðum fyrirtækja því lítið þokast í jafnréttisátt. Allir forstjórar skráðra fyrirtækja á Íslandi eru karlar. Meðal vinsælustu leitarorða Íslendinga á Google á árinu voru Lose Me, Hatari og Notre Dame. Gunnar Nelson er sá Íslendingu sem flestir flettu upp á netinu. Gott kvöld. Norska lögmannsstofan Wikborg Rein hefur síðustu daga gætt hagsmuna Samherja í Namibíu í tengslu við sölu á skipinu Hænaste til Rússa. Salan er í uppnámi vegna Samherja skjalana. Á sama tíma segir Samherja að lögmannsstofan rannsaki starfsemi félagsins þar í landi. Þetta sína gögn sem lögð voru fyrir namibíska dómstóla nýverið vegna deilna meðeigenda Samherja að namibíska útgerðafélaginu Artegnam. Þeir sömu og áttu meiri hluta í Artegnam hafa átt minni hluta í eignarhaldsfélagi utanum skipið Hænasti. Í síðustu viku var skipið haldlagt af yfirvöldum. Samherji hefur, síðan umfjöllunum Samherjaskjölum var birt, fullyrt að Wikborg Rein hafi verið ráðinn til að rannsaka málið og ekkert verði dregið undan. Þorsteinn Már Baldvinsson, einn aðal eigandi Samherja, vék tímabundið á meðan sem forstjóri fyrirtækisins. Hænasti er eitt þeirra Samherjaskipa sem veiddi við strendur Namibíu og Kveikur fjallaði í nóvember. Þar kom fram að skipið veiddi meðal annars kvóta sem fenginn var með því að greiða aðilum tengdum fyrrverandi sjávarútvegsráðherra landsins verulegar fjárhæðir. Samherji hefur síðustu mánuði reynt að fá samþykki hluthafa til að selja skipið til Rússlands. Það hefur verið umdeilt og hafa namibískir kvótahafar, með eigundar að Artegnam, ítrekkað stemt samherjafélögum fyrir dómi í Namibíu vegna sölunar. Í bréfaskriftum sem fréttastofa hefur aðgengi að er að finna yfirlýsingu frá fulltrúa rússneska fyrirtækisins að vilja hætta við kaup á Hænasti, meðal annars vegna rannsókna á meintum mútugreiðslum Samherja. Það er einnig fullyrt að ranglega hafi verið haldið fram fyrir namibískum dómstólum að búið væri að ganga frá kaupsamningi á skipinu. Í gögnunum er einnig að finna bréf frá Wikborg Rein fyrir hönd Samherja til lögmanna rússneska félagsins. Þar kemur fram að Wikborg Rein gæti hagsmuna Samherja. Í bréfinu er einnig vikið að meintum mútugreiðslum Samherja sem lögmannsstofan segir aðeins ásakanir og að ekkert hafi verið sannað í þeim efnum. Í skriflegu svari segir Björgólfur Jóhannsson forstjóri Samherja að rannsókn Wikborg Rein sé ekki opinber rannsókn heldur innri rannsókn. Lögmannsstofan hafi einnig veitt lögfræðilega ráðgjöf vegna hennar. Björgólfur vildi ekki svara ítrekuðum spurningum hvort Wikborg Rein hefði verið ráðin til að geta hagsmuna Samherja og vísaði á yfirlýsingu lögmannsstofunar. Hún var send eftir að skriflega spurningar voru sendar Wikborg Rein vegna þessara gagna. Í henni kemur fram að lögmannsstofan vinni að athugun á starfsemi Samherja og að það sé gert í umboði stjórnar fyrirtækisins. Það sé ekki í þeirra höndum að komast að niðurstöðu hvort Samherji hafi brotið lög. Það sé viðeigandi yfirvalda að skera úr um. Wikborg Rein segir að markmið vinnu sinnar sé meðal annars að Samherji standi uppi sem sterkara og sjálfbærara fyrirtæki. Viðgerð á Dalvíkurlínu lauk nú undir kvöld. Hún bilaði fyrir viku og hafa viðgerðið staðið yfir síðan. Nú hefst undirbúningu við að koma rafmagni aftur á línuna. Ef allt gengur eftir, ætti að vera komið rafmagn á Dalvíkurlínu síðar í kvöld. Þegar og ef það gerist, getur Rarik tekið Dalvík og Svarfaðardal úr sambandi við varaaflstöð sem séð þefur svæðinu fyrir rafmagni í meira en viku. Þá verður einnig unnt að tengja Ólafsfjarðarlínu. Bóndi í Húnavarsýslu sem misti 6 hross í óveðrinu segist ekki hafa grátið vegna fjárhagslegs tjóns, heldur tilfinningalegs. Hann segir bændur hafa gert allt sem í þeirra valdi stóð til að bjarga skepnum. Alla skellur hér á óveður og bara leið á því slóttar fer maður að toga með skepnur. Og maður kemur á
þá sé ég strax að það vantar hluta í hópinn. Hrossafellirinn í óveðrinu í síðustu viku er svo mest í áratugi en ástandið er hvað vesti í Húnavasýslum. Þar drápust tugi hrossa og enn er nokkur að saknað. Tryggvi misti 6 hross. Hann lýsir þessu sem einum stórum harmleik. Þetta var bara hræðileg aðkoma. Og hvað tekur við þegar þið komið á staðinn? Það er bara moka á snjó. Og ná finna þá þau hross sem voru týnd. Og náður að finna þau öll? Já. Og hvert var ástandið á þeim þegar þú finnur þau? Það var náttúrulega bara ekki gott. Misturðu einhver? Já. Hvað voru þið mörg? Ég hef búin að missa 6 og ekki út sem með 1 í viðbót. Fannst þér því hrossabændur nægilega upplýstir hvað væri í vændum? Ég alveg fullvis það, menn hér á þessu svæði hafa gert það sem þeir rauninni gátu gert. Ég meina að hross eru búin að vera út í gangi bara frá því að land byggðist, sko. Það er einn. Hann segir tjónið ekki metið til fjár. Já, ég er ekki að gráta það að þetta sé eitthvað fjárhagslegt tjón, sko. Ég meina, þetta er frekar tilfinningar. Peningar skipta ekki máli í þessu. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings greiðir í kvöld atkvæði hvort ákæra í Donald Trump forseta fyrir embættisglöp. Verði forsetinn ákærður, yrði það í þriðja sinn í sögu Bandaríkjanna. Þetta er í fimmta sinn í sögunni sem kæruferli hefur verið hrundið af stað gegn sitjandi forseta Bandaríkjanna. Dómsmálanefnd fulltrúadeildarinnar rannsakaði Richard Nixon á sínum tíma vegna Watergate-málsins. Nixon sagði af sér áður en kom til atkvæðagreiðslu líkt og í dag. I shall resign the presidency effective at noon tomorrow. Atkvæðagreiðsla fór fram nokkrum árum síðar þegar Bill Clinton var ákærður fyrir ósannsögli kynferðislegt sambandi við Monica Lewinsky. Öldungadeildin sakfelldi Clinton hins vegar ekki. It really was a change in the nature of the relationship between the House and the President. And I think we still live in that world now. I'm not suggesting that President Trump should be convicted or that President Clinton should have been convicted. I'm simply saying that we take impeachment now more as a political weapon of last resort. That's not the way it was designed. It was designed as a legal method. Eftir umræðu sem hófst klukkan 2 að íslenskum tíma búist við að atkvæðagreiðsla fari fram fyrir klukkan 9 í kvöld 2 ákærur gegn Bandaríkjaforseta. Annars vegar fyrir að misnota vald sitt, hins vegar fyrir að standa í vegi fyrir rannsókn þingnefndar á málinu. Verði hann ákærður það í þriðja sinn í sögu Bandaríkjanna. Fari það svo, býður það öldungadeildar Bandaríkjaþings að rétta í málinu. Trump hefur sjálfur margsinnis líkt rannsókninni við nornaveiðar og sagði í bréfi til Nancy Pelosi, forseta fulltrúadeildarinnar í gær, að sakborningar í nornaveiðunum í Salem síðla á 17. öld hafði hlotið sanngjarnari málsmeðferð en hann. Þar voru 14 konur og 5 karlar hengt fyrir galdra. Konur í atvinnulífinu vilja sett verði lögum kynjakvóta í stjórnunarstöðum fyrirtækja eins og í stjórnum. Þetta kemur fram í rannsókn Ástu Dísar Óla, dóttur lektors við Háskóla Íslands. Ísland trónir efst á lista Alþjóða efnahagsráðsins World Economic Forum kynjajafnrétti 11. árið í röð. Þrátt fyrir það hallar á konur þegar kemur að stjórnunarstöðum í fyrirtækjum. Ásta Dís bendir á í fræðigreinsinni sem birt var í tímaritinu Stjórnmál og stjórnsýsla að engin kona gegni forstjórastöðu í skráðu fyrirtæki á Íslandi og að í fyrirtækjum með fleiri starfsmenn en 50 séu einungis 13% framkvæmdastjóra eða forstjóra konur. Staðan er önnur þegar kemur að stjórnum fyrirtækja en árið 2013 tók að fullu gildi lög sem kveða á að hvort kyni þurfa að vera minnstakosti 40% í fyrirtækjum með 50 starfsmenn eða fleiri. Það ár fór hlutfall kvenna í stjórnum upp í 48% en hafði verið 16% áður en laun voru sett árið 2010. Til þess að kanna hvers vegna aukið hlutfall kvenna í stjórnum fyrirtækja hefði ekki skila sér í auknu hlutfalli kvenna í stjórnunarstöðum var lagður spurningalisti fyrir konur í atvinnulífinu þar sem þær voru spurðar til hvaða ráðstafana þær telja þurfa að grípa.
Alls svöruðu 186 konur. 60% þeirra sögðu nauðsynlegt að setja lög kynjakvóta á stjórnunastöður. Einnig var nefnt að lífeyrissjóðirnir gætu beitt áhrifum sínum í því að fjölga konum markvist í stjórnunastöðum í fyrirtækjum sem þeir eiga hlut í. Katrín Olga Jóhannesdóttir, formaður Viðskiptaráðs. Hvað lest þú út úr þessum svörum? Ég les út úr þeim óþol kvenna. Að konur eru bara konur með óþol fyrir hvað langan tíma þetta tekur. Við sjáum náttúrulega Ísland núna að vera í... Það eru toppnum í alþjóðlegu samanburði í jafnrétti, eina ferðin enn, hvað er það, 11. árið? 11. árið sem eru það. En jafnréttin er ekki til viðskiptalífsins? Ég hef sagt opinberlega að það er ekki íslensku viðskiptalíf að þakka við séum á þessum lista. Það er hefðu opinbera, við hefum verið með ráðherra sem hafa verið konur og fleira slíkt. Og þetta svíði mig það sem formaði viðskiptaráðs að Ísland sé ekki á toppnum þarna. Ég var daginn á kvartningavælum jafnréttismála og þá var Ólöf Júliusdóttir með rannsók sem segir að við séum í 63. sæti íslenskt viðskiptalíf. Og það er náttúrulega ekki ásættanlegt. Nú, lögin kynjakvóta í stjórnum, þau hefa skilað árangri, skils mér. Teljið þá raunhæft að samskona lög stjórnunastöður myndi skila árangri? Ég held náttúrulega að þetta endurspeglar eins og ég sagði svolítið óþol kvenna og ég held að þetta er náttúrulega mjög drastisk ákvörðun að taka setja kynjakvóta líka á stjórnunastöður. Er það ekki dálítið erfitt? Það er kannski ein stjórnunastaða hjá fyrirtæki og á þá það að bera sig saman við það síðasta skráða fyrirtæki sem að reyði kallmenni? Já, allavega þetta, ég held að þetta sé svona kannski erfitt í framkvæmd, en ég segi alltaf að það er líka að vera hægt að velta fyrir sér. Það búa ráða núna líklega á síðustu 3-4 árum 12 kallmenn í kauphöllina. Þá er hægt að segja, þú veist, fannst ekki hæf kona, á bara ráða kona þegar hún er kona. Ég segi á bara ráða kalla þegar hann er kall. Að því ekki erum að segja að konur sé ekki hæfar, þannig að þetta er náttúrulega mjög flókið og þetta byggir þetta náttúrulega á hefðinni, hefðin er þarna og það virðist vera afskaplega erfitt að brjóta hana. Við sjáum náttúrulega mjög jákvæðar fréttur og fyrirmyndi frá til dæmis í Norðurlöndu núna, af fimm Norðurlöndum eru fjórar konur forsætisráðherrar. En það er stjórnmálin, ekki viðskiptalífið. Það er stjórnmálin. Katrín Olga, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Og við ætlum að snúa okkur öðrum málum. Það fór betur en áhorfist þegar eldur kom upp í húsi á svæði olíustöðvarinnar í Örfirisey í Reykjavík í nótt. Framkvæmdastjóri olíudreifingar lítur brunan alvarlegum augum. Eldurinn kviknaði í stjórnstöð fyrir dælingu og olíubílana sem er hér innan girðingarinnar í grennd við olíu tankana. Lögregla hefur tekið við rannsókn málsins en elds upptök eru ókunn. Leiðslur sem dæla eldsneyti eru tengdar við húsið. Þegar eldur kviknar á svæði sem þessu er alltaf hætta á að hann breiðist út og berist í olíu. Þá náttúrulega eru afleiðingarnar meiri heldur en núna en við erum með viðbragðsáætlanir gagnvart því og síðan erum við með sérstaka rýmingaráætlun og þá erum við að tala rýmingaráætlun fyrir nærliggjandi byggðir. Olíudreifing á húsið og helming tankana á móti Skeljungi. Er atvik sem þetta lítið alvarlegum augum? Mjög alvarlegum augum eins og öll svona atvik sem verða í okkar starfsemi. Það er alltaf hætta, en mýst mikilvæg sjálfsögðu eftir hver eldur kemur upp. En eldur er náttúrulega eitthvað sem við viljum ekki að sé eða við eigum við að etja. Mikil uppbygging hefur verið á Granda. Byggð hefur þjást og þjónusta þar aukist frá því að olíubirðastöðin var reist. Frá Örfirisey er eldsneyti flutt með olíuflutningabílum í gegnum byggð, langmest Mýrargötu og áfram Sæbraut. Þrátt fyrir það telst Örfirisey enn besti mögulegi staðurinn á höfuðborgarsvæðinu, samkvæmt reglulegu mati og áhættugreiningu. Höfuðborgarsvæði er sá aðili sem nýtur mest af olíunni. Menn hafa verið velta fyrir sér flytja olíubirðastöðinu til Helguvíkur, en þá væri verið að keyra olíu á Reykjanesbrautinni endalaust. Og flutningurinn er mun hættulegri heldur en Við sjáum fyrir okkur að sú umferð muni minnka og við erum núna í viðræðum við olíufélögunum að fækka bensínstöðum til þess að þessar akstursleiðir verði síður inn í hverfin en við verðum að hafa varan á þegar að olía og bensín annars verður. Gærdagurinn var sá heitasti í Ástralíu frá því að mælingar hófust. Óttast er að fleiri hitamet eigi eftir að falla í álfunni næstu daga. Þó sumarið sé nýhafið í Ástralíu hafa hitamet þegar fallið og gróðureldar í landinu eru fyrr á ferðinni en áður. Heitasti dagurinn frá upphafi mælinga var í landinu í gær þegar meðalhiti fór í 40,9 stig. Það er 0,6 stigum hærra en fyrra met frá árinu 2013.
You normally only break them by just a very small margin, but we broke the previous one back in January 13 by 0.6 of a degree, and there's a good chance that we could see that fall again today, and even more likely tomorrow as well. I'll just get through this one first, but yeah, I suppose they're going to get hotter and hotter. Já, þetta er víst ekki búið. Pretty hot, but I think it's going to be like it all week, so we'll just have to get used to it. Probably just stay in the air conditioner really and keep cool, go swimming or something. Ein alvarlegasta afleiðing hitans eru áhrifin á gróðureldana sem enn geisa víðs vegar um álfuna. Fleiri en 700 hús hafa orðið eldi af bráð og lítið gengur að hefta útbreiðsluna í hitanum og þurkinum. Lauganeskirkja fagnar 70 ára afmæli í dag. Haldið var upp á afmæli í safnaðar heimili kirkjunar. Þar er María Sigrún Hilmarsdóttir, fréttamaður. María Sigrún. Já, það er rétt og hér stendur nú akkurat yfir kóræfing en kórkirkjunar er að æfa sig fyrir aftansöng sem hér verður venju samkvæmt á aðfangadagskvöld. Nú þessi kirkja hér, Lauganeskirkja, hún var byggð fyrir fé sem íbúar hitt í hverfinu söfnuðu saman. Það var á 1949 sem að framkvæmdur hófust en það er Guðjón Samúelsson sem teiknaði kirkjuna og svo var hún fullbúin og tilbúin árið 1949. Og hér er presturinn, Davíð Þór Jónsson. Davíð, hvernig fagnið þið þessum tímamótum? Nú við bara höldum partí. Við vorum bara með opið hús hér milli 5 og 7. Kaffi, kökur, léttar veitingar, allir velkomnir, sérstaklega fólk sem hefur kannski svolítið markað sín spor í sögu kirkjunnar en annars bara opið hús og allir velkomnir, ræðuhöld og heima tilbúin tónlistaratriði, aðalega úr barna- og unglingastarfi kirkjunnar. Það er mjög tónlistarmiðað, kórinn söng og svo framvegis og svo framvegis. Í raun og veru bara kærleiksrík samvera að hætti lögnesinga. Þessi kirkja, hún lá undir miklum skemmdum tíma og meðal annars var hérna starfsfólk sem veiktist út af ástandinu. Hvernig gekk að laga þessar skemmdir? Sko, kirkjan eins og nýjað utan núna. Hún búin að vera miklar viðgerðir í gangi. Það var settur upp steinlásar hér utan á húsið í vor og þeir fóru niður í gær. Við settum okkur það markmið að ná að ljúka þessum viðgerðum fyrir sjötursamalið. Það breytir því ekki, það er heilmikið starf eftir óunnið en við verðum að byrja utan, þetta er lítils að sjæna kirkjuna til að innan ef hún heldur áfram að miðleika en í öllum vatnsveðrunum núna sem gengu yfir okkur í haust þá meir sig heldust þrálátustu leikastaðir, alveg skraufþurrir þannig að við erum mjög bjartsýn á að við séum komin fyrir vind með þetta og við höfum sett okkur það metnað að fulla markmið að við stóðum við það að fagna 70 sammælinni í kirkju sem eru svo nýjað utan að við ætlum að halda upp á 75 ára ammælið í kirkju sem eru svo nýjað innan líka. Takk fyrir það. Látum þetta vera lokaorðin og kveðjum hér úr Lauganeskirkju. Já, takk fyrir það, María Sigrún og Davíð Þór. Lúsmi, mislingar, hatari og Ed Sheeran eru meðal vinsælastu leitarorða Íslendinga í leitarvél Google á árinu 2019. Á lista yfir orð og nöfn sem landsmenn leituðu mest að á Google á árinu kennir ýmissa grasa. Þetta er þó ekki þau leitarorð sem mest voru slegin inn, heldur þau vinsælustu, þau sem hafa aukist mest í vinsældum frá árinu áður. Når vi ser på det der er søgt mest på, når året er gået, så vil det altid være ord som Facebook og Google og YouTube. Men når vi gør årets søgninger op, så ser vi på, hvad der er vokset mest, fordi det er det, der fortæller mest om det år, der er gået. Í tíunda sæti yfir vinsælustu leitarorð ársins hér á landi er nafn bandaríska leikarans Luke Perry sem lést í mars. Níunda vinsælasta leitarorðið hér á landi var mislingar. Í áttunda sæti er nafn bandarísku tónlistakonunnar Madonnu. Madonna situr því á listanum á milli mislinga og lúsmís sem í sjöunda sæti. Þessi smái nýbú á Íslandi sem gerði mörgum grikk í sumar. Tjernobyl sjötta vinsælasta leitarorðið á árinu en samnefndir sjónvarpsþættir áttu miklum vinsældum að fagna. Í fimmta sæti Notre Dame, kirkjan og kennimerki Parísaborgar sem skemmdist mikið í eldsvoða í vor. Í fjórða sæti á listanum nafn leikarans Cameron's Boys sem lést í sumar. Í þriða sæti svo Game of Thrones. Í öðru sæti fyrir vinsælustu leitarorðin á Google hér á landi og árinu hatari. Framlag Íslendinga til Eurovision 2019. At vi kan se meget tydeligt, at popkultur har været rigtig stort. Der har været en kæmpe stor event på Island, at Ed Sheeran kom forbi og gav koncerter. Og det, man kan se, at straks i forbindelse med koncerten, så har islændingene googlet Ed Sheeran helt vildt. Já, vinsælasta leitarorðið á árunum nafn Ed Sheeran sem hélt tónleika fyrir 20.000 Íslendinga hér í sumar. Jack Reykjavík, how you feeling?
Sá Íslendingur sem flestir flettu upp á Google á árunu bardagakappinn Gunnar Nelson. Hann var í þriðja sæti á samskonarlista í fyrra og sá eini sem á sæti á topp 10 listanum 2 ár í röð. Í fyrra var knattspyrnumaðurinn Rúrik Gíslason í fyrsta sæti. Það töff að lesa eru einkunnarorð yngsta og líklegasta fjörugasta bókaklúbbs landsins. Hann hélt jólafagnað sinn í gær. Fyndnar og spennandi bækur eru í sérstöku uppáhaldi hjá klúbbfélögum. Í bókaklúbnum eru drengir í 5. bekk Fossvogsskóla í Reykjavík. Hugmyndi kviknaði þegar mæður þeirra stofnuðu bókaklúbb og vildu þeir sýna þeir væru engir eftirbátar mæðra sinna í lestri. Ekki skemmti fyrir að boðið var upp á veglega veitingar í hverjum hittingi. Það byrjaði upphaglega sem svona sirpuklúbur að hittast og skiptast á sirpum, en svo lesaði meira heldur bara sirpur líka bækur. Þannig að þetta þróast yfir í bókaklúbb. Drengirnir hittast mánaðarlega og lesa saman og í gær var komið að jólahittingnum. Þá mætti einn af þeirra uppáhaldsrithöfundum, Bjarni Fritsson, og las upp úr nýjustu bók sinni ævintýri Orra og Stöðvandi. Og svo kveiktum á fréttunum og skyndilega birtist Bogi Ágústsson, fréttamaður, alvöru gefin á skjánum. Kæru landsmenn, við rjúfum fréttatíman til að segja frá flótta þriggja fanga frá Litlahrauni fyrr í kvöld. Að lestri loknum voru drengirnir listir út með bókum og var ekki annað að sjá en að þeir væru hæst ánægði með innihaldið. En hvað finnst þeim skemmtilegast að lesa? Bara alls konar bækur sem eru spennandi og bara alls konar bækur. Fyndna bækur. Hvaða bók viljið fá á jólagjöf? Orra Ástöðvandi. Mér langaði í Orra Ástöðvandi nema ég nýbúin að fá hana. Það mér núna langa með þinn eigin tölvuleikur. Mæður drengjana segja þá hafa sýnt mikla framfæri í lestri frá því klúbbunum var stofnaður. Við erum líka að lesa mömmurnar og þá sjá þeir okkur að lesa og hérna, það bara mjög töff að lesa. Þurfum ekki að það vera alveg gefið núna. Nei. Kastljósi. Heyrðu, Kastljósi, við ætlum að fá til okkar Guðmundinga Guðbrandsson umhverfisráðherra. Hann var að leggja fram frumvarp sitt hálendisþjóðgarð inn á samráðsgátt stjórnvalda sem að þetta þjóðgarður sem mun þekja 32% af flatarmáli Íslands. Við ætlum að spyrja hvaða tækifæri felist í þessum þjóðgarði en við ætlum líka að heyra gagnrýnisraddirnar frá sveitarfélögunum og efasemdarfólkinu. Förum yfir þetta allt saman hér með umhverfisráðherra eftir stutta stund. Já, takk fyrir það. Við ætlum að fara að huga að veðrinu og morgun er útlit fyrir heldur vaxandi norðaustanátt og éljagang á norðan og austanverðu landinu en bjartviðri syðra. Hiti eða undir frostmarki. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það Einar Örn Jónsson sem sér um þær í kvöld. Evrópumeistarar Liverpool tókust á við Norður-Ameríkumeistaramóti Rey og heimsmeistaramóti félagsliða í fótbolta í Katar. Sveinbjörn Jún Júra júdómaður átti viðburðaríkt ár og stefnir á Ólympíuleikana í Tókíó næsta sumar. Þetta þýðir að geta slaka og vera heima upp í sófa. Og RB Leipzig heldur toppsætinu í þýska fótboltanum eftir markaveislu gegn Dortmund í gærkvöldi. Helstu atriði fréttanna, norska lögmannstofan Viborg Rein gætir hagsmuna Samherja í tengslum við sölu á skipinu Hænasti á sama tíma og lögmannstofan rannsakar starfsemi fyrirtækisins í Namibíu. Stofan segir markmiðið að Samherji standi uppi sem sterkar og sjálfbærara fyrirtæki. Viðgerð á Dalvíkulínu er lokið og vonast Landsnet til að rafmagn komist á þar í kvöld. Bóndi sem misti 6 hross í óveðrinu segir atburði síðustu viku stóran harmleik. Síðar í kvöld ákveða þingmenn fulltrúadeildar Bandaríkja þings hvort ákæra í Trump forseta fyrir embættisglöp. Hann líkir rannsókninni við nornaveiðar. Konur í atvinnulífinu kalla eftir kynjakvóta í stjórnunarstöðum fyrirtækja því lítið þokist í jafnréttisátt. Allir forstjórar skráðara fyrirtækja á Íslandi eru karlar. Þessu að ljúka hjá okkur. Næstu fréttatímar auðvitað klukkan 10 í kvöld. Verðið sæl.